Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kawan. Siap, kali ini ada kedatangan Asus yang baru sampai dari service center Asusnya. Ini seri TUF Gaming Ryzen 5 ya. Jadi ini beli kisaran tanggal berapa ya? Oh, beli tanggal 19 bulan 3 2020 ya. Jadi masalahnya dia saat digunakan kadang layarnya itu tiba-tiba berubah warna, ada ngeblok biru kayak gitu seperti ini. Saya contohin untuk print. Nah ini jadi harusnya hitam di sini dan ternyata dia nampil biru seperti ini, dan beberapa minggu diklaim ke service center. Ini udah baru sampai dan udah selesai. Ternyata statusnya di sini ini versi gaming notebook, HK komputer, dan statusnya replace LCD, display normal LTS, dan finish. Jadi statusnya udah ganti LCD baru. Setelah dikonfirmasi ke konsumennya untuk pengambilan laptopnya, ternyata konsumen ingin nambah ini. Jadi langsung dibongkar lagi deh. Oke, ini penambahan RAM Sodim DDR4 16GB 1 keping, merek Vigen Platinum. Oke, langsung bongkar. Ini juga masih segel. Ini segel dari toko saya. Oke, ini tampilan belakangnya. Langsung saja dibongkar. Ini ya, lumayan. Ini dia penampakannya. Oke, ini dia penampakannya dari Asus seri FX 505DD dengan Ryzen 5, serinya R5597T. Oke, jadi di sini dia menyediakan satu slot SSD NVMe ya. Kalau ini PCI wireless, dan laptop ini masih bawaannya pakai hard disk, jadi ini masih kosong, jadi bisa di-upgrade dengan NVMe. Dan kapasitas memori laptop ini juga tersedia cuma 8GB, makanya si konsumen ingin upgrade tambah 16GB lagi dengan penambahan di satu soket satunya ya. Oke, langsung aja pasang ya. Jadi ada dua soket, satu 8GB bawaan dan penambahan 16GB. Jadi nanti bakalan jadi 24GB ya. Semoga terbaca semua. Oke. Oke, langsung pasang. Ini posisi baru dan garansi resmi lifetime.
Oke, sudah terpasang. Sebelum dirakit, saya tes dulu. Tapi tadi lowbat. Oke, dan ini tampil, berarti itu support untuk mesinnya. Ini cek sistem power error, berarti ada updatean BIOS dan posisi baterai 20%. Rekomendasinya harus di plug in AC adapternya, tapi di cancel aja dan kita exit, pilih escape, terus enter. Walaupun spek gaming tapi masih pakai harddisk, jadi terasanya lebih lambat dari biasanya. Rekomendasi harus upgrade ke SSD lagi ya. Ini laptop Sultan untuk pemakaian Office super. Oke. Set. Lock. Baterainya lowbat, langsung otomatis lock. Jadi kita rakit lagi aja, dan nanti setelah ada charger dari konsumennya langsung kita tes lagi. Oke. Terima kasih dan lanjut menonton video selanjutnya. Oke ya, ini posisinya. RAM bawaan laptop 8GB dan ini upgrade RAM-nya yang 16GB sudah terpasang. Dan waktunya langsung dipasang lagi. Oke, sudah selesai dan terima kasih sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.